D'Uselenger Buerg ass eng flott Kombinatioun zwëschent al a modern, am Fong zwëscht der Vergaangenheet an der Zukunft. Et kritt een d'Geschicht erkläert, domadder kann ee verstoen, vu wou mer hierkommen, et kann een an der Aktualitéit Decisiounen huelen, et kann een d'Zukunft preparéieren. Ech sinn der fester Iwwerzeegung, datt ee sech am Liewe soll engagéieren an datt et net duergeet fir ze kritiséieren, mee datt ee selwer muss eng Hand mat upaken. Dofir hunn ech mech, wéi ech mat der Famill op Useldeng geplënnert sinn a wéi ech gefrot gouf, an der Gemengepolitik engagéiert. Dat ass och wichteg fir de Metier ze léieren, fir no bei de Bierger ze sinn a fir am Alldag um Terrain eppes kënnen ze beweegen. An de leschte Joren hunn ech gehollef d'Land ze moderniséieren an et goufe vill nei digital Demarchen fir d'Betriber an d'Bierger fir hinnen d'Liewe méi einfach ze maachen. Op dësem Wee vun der Moderniséierung wëll ech an den nächste Jore virufueren an natierlech och déi Leit mat an dat digitaalt Boot huelen, déi sech doranner net esou gutt auskennen.